plataforma quedó 10 puntos. El cabezal nuevo prácticamente no hace vibrar la plataforma, por ende no vibra la cabina. El flexible está cortando por lo menos 5 centímetros más bajo que antes. Prácticamente no se ven los palillos en el corte. Así que te felicito, viejo. Quedó un buen trabajo.